Iti graduation rights ti PMA Talang Dangal Class of 2026. Impateng ni President Ferdinand Marcos Jr. ti kinapudno da iti kadete iti sinapataan da serbisyo ken ti kinapudno da iti konstitusyon. Nasken met asaan da analaka a maalilaw ken mailuyos iti anyaman a kinaolbod. Daytoy ti report. As you take your oath today, remember that your loyalty is not to any political interest, not to any individual, nor any passing ideology. Your loyalty must always remain with the Constitution of the Republic of the Philippines. Throughout this mission, carry with you the honor code instilled in you by the Academy. Never lie, never cheat, never steal, and never tolerate those who do. Dayta ti mensahe ni President Ferdinand Marcos Jr. iti graduation rights ti PMA Talang Dangal Class of 2026 iti Fort del Pilar, Baguio City. Bukbuklen ti 207 a kadete ti klase, 142 a lalaki bayat a 65 ti babae. Agtalak ti Presidente nga amu dagiti kadete nga adalan ti pudpudno ken ti panangalilaw. Tapno pilyanda ti panangsalwat iti pagilyan ken ti mandato da iti konstitusyon. But as long as you remain faithful to our flag and committed to serving our citizens, you will never lose direction. Bilang inyong Commander-in-Chief, naniniwala ako sa inyong kakayahan. Naniniwala ako na tapat kayong maglilingkod sa kapwa ninyong Pilipino at sa ating inambayan. Today, I share with you the noble duty of protecting the Filipino people. Let us continue marching towards a more secure, peaceful, and stronger bagong Pilipinas. Kabayatan na nang ipaay iti mensahe ni Second Lieutenant Christine K. Librada, valedictorian ti klase kadagiti amin a simuporta kadakwada. Ginuyugoy na dagiti kaklase na amang ipakita da iti kinatibker ken nalawag a pangnedeng ken panagtalek iti bukod da bagi. Once we step out of these walls, may we remember the foundation of our character, the honor code and the honor system. To my classmates and the underclassmen, the message is clear. This is not something that simply separates us from the rest, nor a standard to ensure our stay in the academy, but a principle that will guide us in the decisions that we make. Outside the brick gate, rules may not always be visible, but honor must remain present. Kadawyan met nga iti klase ket adati umuna iti pwesto adamat ti maudi. Iti Philippine Military Academy maibagbaga ati kaudyan iti linya dagiti nagturpos maibasar iti academic ranks ket class goat wenno ti greatest of all time. Itatawen ti class goat ket ni Second Lieutenant Reggie Dakwag Bulinget. Impeteng na ati class goat iti klase ket saan abasaran iti panagserbi iti pagilyan gaputa nagduduma ti kabailan ti tunggal soldado amang ipakita iti daytoy. Being a class goat does not define yung magiging future mo kasi lahat naman tayo is may own ways of leadership. That's why we goal to uphold yung constitution and as a non-partisan of the AFP, we will protect and serve the Filipino people. Titalang Dangal Class of 2026 ket karaman kadagiti batch a nakapadas iti pinakamoderno a teknolohiya para iti depensa ken kaunaan a naipasidong iti revised curriculum ti PMA. Kabarwan a teknolohiya iti Joint Field Training Exercise.